Tardi nos ta inaugura nos drive-thru center aki na Savaneta. Despues di basta tempo cu nos pueblo di pariba di brug ta pidi tambe pa por haya un drive-thru center tambe pa ta mas accesibel tambe pa nan. Por fin nos a logra pa nos logra haya un tereno caminda cu nos por develop tambe nos drive-thru center y awe nos tin e placer tambe pa por inaugura esaki. Akinan nos tin tres ATM machine y tambe tres smart deposit machines y nos tin un depository cu ta pa depositonan comercial. Esaki ta un tiki mas grandi cu nos compleho na Paradera. Akinan nos tin un smart deposit machine extra. Nos ta wak tambe cu e demanda eigenlijk di pueblo ta hopi grandi pa nos smart deposit machines nan. Y mirando cu no tin algo asina aki na pariba di brug, nos a dicidi di pone un mas, dus nos tin tres en total akinan. Tres ATM y tres smart deposit machines. Hopi tempo caba nos clientenan di pariba di brug ta pidi tambe pa nan por haya un facilidad asina aki. Sin embargo, ta un poco dificil pa nos por haya un tereno adecua pa por construi esaki. Despues di hopi busqueda, nos a logra keda cla cu e tereno aki, caminda cu nos por finalisa tambe e construccion y inaugura awe. Nos tin pariba di brug, nos ta keda tambe cu otro localidadnan, caminda cu clientenan tin mas escogencia tambe. Esunnan cu ta prefera e drive-thru por haci esaki via di nan auto y tin e clientenan cu ta prefera tambe di baha na ATM, eseynan ta keda disponibel. Per bo ta keda tambe scucha e demanda di clientenan. E demanda tabata pa por bin cu un drive-thru center, esaki tambe nos por a cumpli awo cune y nos ta bay wak tambe a base di feedback di nos clientenan si ta necesario pa bin cu mas localidad. Nos ta desea e pueblo di Aruba sigur feliz dianan di fiesta, e tambe ta sigur dianan hopi druk nos dilanti. Nos ta desea tambe pueblo un feliz Pasco y tambe a la vez un feliz cambio di aña. Y pa bay trankilo, e ta hopi druk riba nos camindanan, dus pa pueblo bay poco poco y sigur disfruta hunto cu famia.